Oh, ya jalan ini. Oh iyo, mano Ade samo Riki ni, masih ado budak ni sini. Mano budak tu, eh? Ai. Nah, cari dulu bae dak. Pasti ado tu lah budak ni. Ai, dak katek budak ni, ke mano budak ni? Ai, kacau. Adi. Pas nian. Ngapo yo cok ngolo? Sabar ya. Ai, mano budak? Siapo? Bat. Oi, sakit aku. Sakit kau? Kau ngapo ado sini ni? No, budak. No. Di. Ngapo? Sakit aku. Sakit lebay lah. Batuk. Operasi aku. Kau nak operasi? Iyo. Ya Allah, dah. Iya. Sakitnya aku ni, macam kayu ni sekarang. Aduh, tinggal acinya. Aku nak ke dokter ni. Jadi ngapo kau ke dokter? Operasi ni. Ngacai. Kau luar aku nak. Aku duluan batuk kau, kau ni. Minta duit ni. Minta duit, acil nian kau. Minjam duit, Pak. Minjam duit, minjam duit. Duh, nak ngapo kau? Operasi. Kau ni. Operasi apo hidung kau? Kanker, aku ni kanker. Ah, kanker. Sudah. Kanker. Iyo, Di, cepat lah, Di. Iyo, sini ada nampak pernah ni. Dak ni. Ya Allah, ya Allah. Batuk kamu. 5 juta, weh. Aja, 5 juta. Mano metu? Untuk operasi. Gilo. 5 juta. Lagi cair. Cair dari mano? Pak, hanya 5 juta, Pak. Operasi. Malam inilah nak operasi aku ni. Ya, kau ni. Dak percaya ni. Kau juga aku baru. Ah. Allah, mambu. Cepatlah, 5 juta, Pak, ya. Gilo, 5 juta, banyaknyo. Besok balik ni. Aku cepet kau baliknyo. Aku ni operasi malam ini. Besok pagi sudah balik aku langsung. Jadi, duit aku cak mano? Iyo, aku balik ini langsung. Oh, ini sakit-sakit. Ni lah bukan sakit. Acil dia kau batuk. Sudah, sudah, sudah. Yo, kagek be, eh. Rekening kau be. Oh, sekarang lah. Oh, kagek bae, sungguh rekening. Kagek ku kirim duitnyo ke kau. Oh, kau ni cak gerot-gerot pulo, nomor rekening, nomor rekening, cak iyo, iyo. Cubo batuk lagi. Kes. Iyo kan, ngolah dulu kali pola lah. Oi, batuk ni, nah. Terus lagi. Nanyo dahaknyo apo kau? Mano, mano, iyo. Ngacai. Ah, ngolah ke bae kau ni. Ah, kanker aku ni, nak operasi malam ini. Cepat dikit ni, dokternyo lah nunggu ni. Aku dak katek, emang katek 5 juta. Ado berapo kau ni? Ah, ado berapo? Ah, dah cepat ni, dokternyo lah nunggu ni. Ah, nyamuk aku malam ini tadi. Nah, eh. Ah, parah bae. Ado 3.100.000 duit gaji aku. Jadi? 3.100.000 ni. Jadi parah bae. Sayang aku ni. Ah, dak bae, lamo bae. Dak apo-apo, 3 juta, dak apo-apo. Lagi aku nganjeng. 3 juta bae, 100 jangan, eh. Tu hidup aku jugo, 100 ini jangan. 3.100.000 lah. Oh, iyo, kan. Lah, 3 juta bae, dak apo-apo jadi. Wah, sayang nian aku. Nah, masa kau sembuh, eh? Kau doa aku sembuh, eh? Kau ado batuk, kau, kau. Iyo. Batuk nian aku ni. Batuk, batuk lagi. Iya. Kau lagi ado batuk. Jadi 3 juta ni? 100. 3.100.000? Iyo. Jadi aku balik berapo? 3.100.000. 3 juta bae. 3.100.000. Oh, 3.100.000. Acoy, 3 juta 3.100, ya Allah. Ya, 3.100.000 itu ngapo? Beli permen kis bae dak cukup, Di, ini, Di. 3 juta 100 itu tuh. 3.000 ini. Ya Allah. 3 juta 100 aja apa? Oh, kau ini. Kalau tahunyo kau sembuh sama dokter itu. Iyo, dokter mano yang galak ini? Ya, galak lah, 3 juta 100. Bayar parkiran bae kurang. Nak ke rumah sakit. Oi, cukup lah, mano dokter lagi aku. Ngomong. Ambek lah kau. Juta 100. Ambek lah kau 100. Noh, sudah ya. Oi, ambek lagi kurang kau. Kayak kurang, ambek lah 100. Cukup, aku nganyang dokter. Nah. Kau ambek pacak kena pacak dokter itu. Kau ambek pacak ini. 200, 100. Tunjuk tahu. Apa kau? Kau tahu tak penyakit kanker? Iya. Kantong kering, bengak, lolo kau kena kau. Babi kau, oi. Hai, kau aku entar yo. Kanker kering sudah yo. Batuk tadi, ya Allah, ya Allah, batuk dah sini ya. Mau lagi, ya Allah, 100 rupiah ni. Nah, kau, eh. Kantong kering uji kau tadi, eh. Kau, eh. Macam ni lah kau ni, Dik. Ah. Wah. Pagi yang cerah. Wuh. Pagi-pagi. Pala lu pagi. Wah, kalau, oh. Oh. Kau ngolak aku tadi. Adi. Adi, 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 Adi. Tas dulu, tas dulu. Idak, idak, nganu utang kau. Tas dulu. Idak, nganu utang kau. Utang apo? Utang apo, utang apo? Yang mana, yang mana? Masih kanker aku ni. Ah, kanker, kanker kau ni. Terus balik lagi, pergi. Masih kanker. Katik, kau ngolak aku, kanker, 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 kanker. Pergi, pergi. Oi, dokter nak modek kemarin. Katik, katik. Aku nak operasi, orang katik, katik. Oh, kantong kering kemarin juga, kantong kering tu. Berarti kau tu buntu. Di. Apa? Kucing tu beranak. Oh. Kucing beranak. Riki. Ya. Sehat, yo? Sehat. Halo, Wiro. Sudah operasi? Hah? Ngolah ke mana ni, oi? Batuk, batuk, batuk. Cak mana ternak ikan lancar? Belum, yo. Hah? Belum. Tinggal beli banyu, yo, Mas. Beli banyu? Iyo, kagek kunjuk ngan kau telok, yo. Ya, lancar, ya, ternak ikan kita, ya. Iyo. Ngolah ke mana ni? No, ngapa enggak, Tat? Ternak ikan. Kaca, eh? 5 juta. Aku 3 juta 100. 5 juta, yo. Kau 5 juta. Ayo. Mana, boy? Duit itu. Oh. Kau 5 juta, 5 juta. 3 juta 100, 3 juta 100. Cepat dikit, cepat dikit, cepat dikit. Utang, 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 utang kau. Ah, ternak ikan, 5 juta. Kanker, kanker. Kau tak juga ngomong sakit kanker, sudah kesian aku. Iya. Tunjuk kau. Dok, dok, dok. Cewek tu kok belagak nian ni. Aduh. Oi, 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 oi. Ah, aman ni, Cak, eh. Katik lagi budak ni. Cih, lagi utang, lagi utang. Kecik bae mulut tu. Katik lagi aman ni. Lari aku dari kejaran utang ni. Astaga. Diam-diam aja. Aku dikejar budak. Lagi utang budak dengan aku. Diam-diam aja. Dapat dak kiro-kiro aku simpen sini? Mato kau, ha? Kecik-kecik bae, agek budak ketahuan, ketahuan. Cing, culun lu, budak. Oi, kau nak lari-lari, eh? Di. Ah, nak mano kau, ha? Lagak, oi. Lagak, lagak, lagak. Jam bagus, eh? Ah. Ah. Kau, eh. Nak lari-lari tak pacak kau nak lari. Pacak, lamo bae dak ketemu. Ah, kau biaso kelakar. 3 juta 100, kan trekit, aku nak makan ini. Oh, kaget dulu. Ah. Wah, duduk dulu, ngodot dulu. Ngodot mano tu? Kau rokok. Wah, aku nak nagih utang kau ni. Loh. Apa lagi? Ada, ada, ada. Kau lah ada aku. Katik, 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 katik. Bisa. Katik, katik. Katik, katik, nak ngolah aku. Jingok dulu, aku ngambek nak cari. Mano, mano, mano? Itu. Kau nak ngolah aku. Kau. Nah, kau nak ngolah aku lagi, eh? Mano cewek cantik juga tadi? Mano, mano? Ada cewek, dapat dak nomor WA? Cewek? Ah, cewek. Ayo. Cewek, ado dah cewek? Iyo. Buat kau cewek, eh? Cok. Oh, dak katek, dak katek. Cewek, bukan cewek lagi, banci tu. Ya, eh? Wah, 5 juta. Hah? Belum, Jok. Belum, anjir. Oh. Pak lah. 3 juta 100, paket ah. 5 juta. Pacak lari kau. Nak ternak ikan, ternak ikan, ngolah kan? Kanker, kanker kau. Bantu ya, aku nak bayar utang. Bantu, bantu apa dia bantu? Ah, kau lah usaha dewek kau. Kau yang minjam. Nak bayar sudah, nak bayar utang kamu. Bantu apa dia pulo? Bantu apa dia pulo? Lokak, eh, lokak, lokak saro tu lah kan. Wah, utang kamu. Sudahlah kau. Kau dak percaya kau, berhenti. Cepat sikit, 3 juta 100. Apa dia, apa dia? Lokak apa dia? Kat langgaran tu apa dia? Apa dia, lokak? Apa dia? Nak dengar?